ve yoˬ k'oˆ chi teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ la ve k'oˆ chi, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ kanˉ hk'a gu leh ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve teˇ g'aˇ cuˇ caˇ leh te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo keu tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ laꞈ ka hk'oˆ lo taˆ e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ suh peuˬ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ chi a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Hk'e k'oˆ ve chaw te taˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon g'a piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a shaꞈ taˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te taˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi teˇ ceh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le ceˇ. Chaw yaˇ k'oˆ chi, yawˇ teˇ hpaˍ htaˇ jehˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ bon awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'e te ve, shaˉ meuˇ kuiˬ laˇ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ laˇ k'o cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'a taˇ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Lehˬ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi, awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha paˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh te hpanˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa cawˬ la piˇ, miˬguiˬ cawˬ la piˇ, iˉ kaˆ cawˬ la piˇ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ cawˬ la piˇ, tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ hpehˇ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Te hpanˍ peuˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha hk'a k'oˆ le k'o, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ te hpanˍ k'oˆ ve teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ k'o, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. Taˇ hkawˇ leh jehˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e k'oˆ ve yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo cawˬ ve teꞈ ve co ha meuˇ kuiˬ laˇ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi liꞈ hpu awˬ g'aw k'ai leh te hpanˍ ve awˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, a chi awˬ hk'e miˬguiˬ mvuhˇ naw sha paˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a, G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve chi hk'e ceh tiˉ dawˇ ve, hk'a dehꞈ ve awˬ dawˇ nyi k'o nehˬ maˇ chaw yaˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi a maˇ g'a leuˆ tuˬ maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ cuˇ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ hk'a shawˍ teˇ nyi g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ chaw nyi mvuhˇ shiˍ ve awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve leh, yaꞈ sheh teˇ nyi leh ngaˇ nyi te hpanˍ htaˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ htaˇ chi awˬ, a ma taw k'oˆ le k'o, Laˇ huˍ ve liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o lehˬ teˇ mehˆ teˇ yaˇ ve daꞈ jaˇ ve k'o teˇ yaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇ laˇ ve liꞈ mehˆ hk'aˇ ve ma ve awˬ k'o nyi k'o hk'ai k'oˆ le. Laˇ huˍ ve hk'aw maˇ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ ma le k'o, teˇ yanˇ htaˇ very good k'oˆ ve Kaˇ laˇ ve hk'aˇ k'oˆ chi hk'ai k'oˆ a laˇ. Laˇ huˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ k'oˆ leh g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ chi awˬ, daꞈ jaˇ ceh tiˉ maˇ leh, shuiˉ yoˬ k'oˆ ve a teˇ mehˆ k'oˆ keu a ve k'o maˇ kaꞈ. Awˬ k'awꞈ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ te hpanˍ htaˇ chi awˬ daꞈ jaˇ teˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ chi awˬ, shuiˉ yoˬ k'oˆ ve chi a, a ma pa taw shuiˉ yoˬ le. chi awˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ tehꞈ daꞈ jaˇ. Nyi hk'aˇ suh shuˉ yoˬ k'oˆ ve, shuˉ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ peuˬ a laˇ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o peuˬ mehˍ chi. A lo nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ, daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'o, daꞈ hk'oˆ daꞈ shuˉ ve k'o, ngaˬ mehˆ htaꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ miˇ hk'a peuˬ a kehˉ naˍ baꞈ teˇ teh ve. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a kehˉ ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi naˍ baꞈ teˇ teh ve shuˉ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, chi hk'e te ve chi hk'e k'o, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi chaw yaˇ shuˉ yoˬ k'oˆ ve chi hk'e te a laˇ ve chi, yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma te ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh piˇ laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ le k'oˆ ve chi, te hpanˍ ve teˇ nyi a htaꞈ leh ngaˬ hui hk'a cawˬ caweh g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ awˬ hawˉ a ciˉ neˬ ve a g'a mawˬ le. Chi beuꞈ ve liꞈ ka naˆ ve hiˉ maˬ chaw yaˇ htaꞈ lehˬ, ka naˆ awˬ te leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kehˉ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ lehˬ hk'a peuˬ maˇ g'aw, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha awˬ hawˉ lo a ciˉ ceh tiˉ neˬ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh a tuˬ cawˬ le nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi, aˬ hk'aˬ taˇ pehˇ a shu hk'aw aˬ hk'aˬ taˇ i, ngaˬ chi awˬ G'uiˬsha kehˉ awˬ hk'aˬ a ciˉ ceh tiˉ neˬ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve ngaˬ hpehꞈ ve chi teˇ g'aˇ le keu a tcuh gaˇ ve chaw hk'aw lo pehˇ pehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ maˇ nawˬ ngaˬ k'oˆ chi awˬ pehˇ ve le ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hawˉ lo teˇ hkeh ceh tiˉ neˬ ve, chi beuꞈ ve liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ mui kuiˬ suhˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi a shu awˬ hoꞈ piˇ a ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve a shaꞈ shaw paˍ a shu ehˉ cawˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehˇ leh awˬ hk'e nehˬ maˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve. Chaw nehˬ maˇ htaˇ nehˬ maˇ chi awˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chaw yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw caˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ chaw nehˬ maˇ geh hk'a biˇ cawˬ a htaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ htaꞈ k'oˆ leh, chi ve htaꞈ maˇ luˬ k'ai tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ shaw paˍ chaw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve k'awˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, nawˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ gaˇ leh chehˇ maˇ leh, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh awˬ hk'e te k'ai chehˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon chaw hk'aˬ lo chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve nawˬ awˬ to nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ to chi maˇ shuˍ daꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ daꞈ leh awˬ hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a piˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve a loˍ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ a htoꞈ ma cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ, yaꞈ nyi chi suhˉ nehˬ yaˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ chi piˇ gaˇ ve le. Naˍ baˆ teˇ maˬ, a ma k'oˆ gaˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve hkawꞈ maˬ ka naˆ 40 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu htaꞈ hawˉ k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh daꞈ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ hkanˍ yuˬ a shaꞈ taˇ leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, kanˇ paˆ lo, kanˇ hk'aˬ lo htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon te taˇ laˇ ve, oˇ ve chi awˬ yawˇ te taˇ laˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ awˬ pon chaw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, yonˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o, maˇ gaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dawˇ ngaˬ hui awˬ caˇ leh te tuˬ, nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ pa taw suh ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co tiꞈ ha tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tuˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ caˇ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi ve a shiˍ a, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ piˇ a laˇ ve k'o, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ shawˍ nyi mawˬ tehꞈ ve k'oˆ hk'e yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh meuˇ maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, Maꞈhtehˍ 21, 19, 20 awˬ hk'aw lo k'ai leh maˍ piˇ mehˍ. Iˉ kaˆ tuˬ piˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˇ, nawˬ hui geh miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ chi, chi ve yoˬ awˬ lawn lonˉ chi, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ law yoˬ. Maˇ yonˍ sheˍ ve chaw yonˍ la k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve g'a te piˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, shiˍ la tuˬ yonˍ la tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve maˍ piˇ ve, hk'awꞈ nawˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la. Teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ yonˍ peuˬ htawˇ, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chaw teˇ hpaˍ, chaw piˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ leh awˬ caˇ leh te tuˬ ve. Iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve bon maˍ paˍ iˉ kaˆ tuˬ paˍ shaˍ lonˉ hpehꞈ. Yawˇ ve bon maˍ hkawˇ chi naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la taˇ teˇ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ viˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yawˇ ve bon hkawˇ chi chi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ geh lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˉ lawˉ peuˬ bon maˍ hkawˇ kaꞈ k'oˆ ve a shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'a shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la taˇ teˇ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'awˇ lawˉ taˍ leh maˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a k'o leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. 2 Kawˇ 5:17. Chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ piˍ hk'aˇ tiˉ g'aꞈ toˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ g'a maˇ tuˬ peuˬ g'a maˇ peuˬ daꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ ve, cheuˬ jaˇ ve shaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ. Liꞈ hpu maˇ shiˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ. Bon maˇ maˍ puiˉ laˇ k'o, bon maˍ puiˉ jaˇ. Kanˉ maˇ te puiˉ laˇ k'o, kanˉ te puiˉ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a shuˍ yawˇ k'oˆ ve teˇ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'a peu-eˬ biˇ a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ. Chaw haˉ paˍ lonˉ hpehꞈ ve teˇ hk'aˇ ve teˇ cawˬ ve, miˬ maˬ maˇ cawˬ ve teˇ cawˬ ve, teˇ cawˬ ve, teˇ cawˬ ve. cuˇ yiˍ g'a cawˬ. Teˇ chiˉ k'o maˇ cawˬ, miˇ ma piˇ g'a maˇ cawˬ. Cawˬ yawˇ ve tcuhˇ nyi a. Tawˇ chaw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ neˇ awˬ hk'e te ceh cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ neˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tuˬ ve yawˇ bon maˍ peuˬ aˉ k'o yawˇ k'ai tuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ chehˇ a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh awˬ hk'e hk'awꞈ hk'aw hpeh kuiˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'ai caˇ taˇ teˇ nyi Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehˇ daꞈ ve, pehˇ daꞈ leh, Nawˬ a shu le, ngaˬ lehˬ nawˬ fawˆ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ nyi a kaꞈ leh, awˬ piˍ hk'aˇ hk'a peuˬ leh, yawˇ shiˍ a ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ awˬ pon chi a leh kanˉ te ve yoˬ. Chaw chaw suhˉ hk'aw lo chi ve a k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ shiˍ laˇ shiˍ a, maˇ yuˬ laˇ k'o yuˬ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ maˇ te g'a kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ tuˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi, chaw piˍ naˍ chaw suhˉ naˍ, chaw suhˉ hpehꞈ k'o kaꞈ chaw piˍ awˬ hk'aw lo hk'e te tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chaw suhˉ ve chehˇ kuiˬ gaˬ la peuˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ, chaw suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ hpeuꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a caweh caweh, awˬ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ meh. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ naˆ 8, nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ a loˍ cawˇ ve. Awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hk'e maˇ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ teˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Te teh ve hpaˍ ciˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ ehˉ k'o ngaˬ ehˉ yawˇ k'a muiˬ hk'awˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, faˆ g'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e faˆ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, nehˬ maˇ maˇ shiˍ, a e lehˬ na maˇ g'a. Ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ chaw k'awˇ awˬ hk'e suhˉ cehˬ k'oˆ chi liˇ chi liˇ chi liˇ k'oˆ leh, uˬ to chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aꞈ k'oˆ maˇ leh naˍ, na g'a paˍ cawˬ ve yoˬ, oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A pehˍ k'o a pehˍ k'o, chehˇ ve paˍ paˍ taˇ haˉ ve hk'a shuˍ paˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, chi liˇ chi liˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'o chiˇ mvuh chehˇ ve k'o chi teˇ hpaˍ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a-oˬ laˇ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ, yaˍ daꞈ ha la, yaˍ daꞈ ha la k'oˆ hk'a biˇ cawˬ, a k'oˆ cawˬ, a ma le laꞈ sheh chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve cawˬ, a ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ teh laˇ ve a shu le, ngaˬ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve, haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ tcuh laˇ ve chi a shu le. Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi awˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Thanksgiving, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ htaˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ baˍ e g'a chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha bon awˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui chi hk'e g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o cawˬ, maˇ mvuhˇmiˬ a chi nyi chi nyi leh G'uiˬsha, ngaˬ chi hk'aw lo chi hk'e g'a te chehˇ ve k'o cawˬ, nawˬ bon nawˬ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ tcuh gaˇ ve hk'e, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon jaˇ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e chaw hk'aw lo chehˇ leh aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ naˍ, leuˆ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ ve leh naˍ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, a e a, puiˉ daꞈ jaˇ ve ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ caˇ gaˇ ve a leuˆ caˇ chehˇ ve, oˇ hk'aw lo aˬ aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ leh naˍ ve a dawˇ nyi chehˇ ve, caˇ teˇ k'o caˇ tuˬ ve, dawˇ teˇ k'o dawˇ nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ pui daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ve awˬ cawˬ ve a g'a caˇ taˍ k'ai tuˬ ve, chaw hk'e cawˬ ve a g'a leuˆ caˇ tuˬ ve lehˬ, a e pui daꞈ ve mehˬ caˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ a hpehꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ bon awˬ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpaw toˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ caˍ laˇ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ yaw chehˇ ve ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ laˬ G'uiˬsha. Lehˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ shawˍ. Lehˬ bon yehˬ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ te g'a ve bon yehˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi a cehˇ daꞈ ve bon yehˬ g'a tuˬ yoˬ. A e lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi teˇ hkui ngaˬ ve yehˬ k'oˆ a ve shiˍ lonˉ hkui hui hui k'oˆ leh ce teꞈ laˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ teˇ chi hk'awꞈ k'o chi a cehˇ daꞈ ve yehˬ g'a tuˬ yoˬ. K'oˆ ve a dawˇ law leh G'uiˬsha bon hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ g'a hpaw toˇ chehˇ shawˍ maˇ kehˬ-oˬ. Aˬ meuꞈ k'o teˇ nyi gaˬ k'o, k'oꞈ e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw te leh sheh te leh bon teˇ geh g'a hpaw law tuˬ shawˍ. G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh shaˉ laˇ chehˇ ve, tehꞈ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve sha ve, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve bon hkawˇ yaw k'oˆ ve chi haꞈ ve sha ve awˬ hk'aˇ peuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve liꞈ 96 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 96 hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ nyi k'ai k'o le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 50, ka naˉ 23, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ceh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ piˇ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ maˇ heˆ teˇ g'aˇ teꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon awˬ g'aˇ teꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ g'aˇ teꞈ k'oˆ k'oˆ ve chi awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ dawˇ piˇ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ maˇ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 15. 1 Peˍtruˆ 2:15. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve leh hteˇ ve htaꞈ te tuˬ